here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 We worship you, Jesus, for who you are. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus, for who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop working. Even when I
don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. We believe it, yes. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. That is who you are. You have the strength of we will rise to you, find refuge in you. This is who you are, God. You will never fail. You will never fail. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you Hallelujah. Doon mata ka po. Takalangin dalaw may mga. Nanawala na kalaw may kamay ngarabi ko ay ineni. Kaya may tuta ka patmanda na mata ni kuwa. Mama ni oli babi ni binaki na sokolo. Sa may doon raw kas nga bulgaro tikinen dua. Do iya bitcho ba na baka binaka. O babi ni binaka bitcho ba na along. Ni sambula tiko kau na baka binaka bitcho ba. Kau na serebuana no mukalo e na ngona kena na kau sambula kina.
Emeni, gomandana kaila wana kalau rua talu. Do ia beiti oba, na bakabi na binaka. Do sere takabe koya na sere bo. Do reki taki koya. Na lube isayoni, isano donu na kilikili melaveti. Do ia beiti oba, na bakabi na
Take
Haleluya. Damo sabi na katagi ko ay na matangani kuha. Wano enda durikin na sukolo tu tazagan alonda. Damo kami na binakatay ko ya. Mo sabi na katagi ko ya. Labeti ko ya. Hallelujah. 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 Mga binakatay ko ya. Mga binakatay ko ya. Mga binakatay ko ya. Mo sabi na katagana na. Oh, Manila kami, Manila Betty, ni mga nararay. Manila Betty, Manila Betty, Manila Betty. Hallelujah, hallelujah. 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 Mami tazake na kalo ene hello baka bina kabe kemani na singale muni kuwa. Mami baka bina katanga na kalo na no muni alondina. Mami baka bina katanga na kalo na no muni binaka. Baka bina katagi na no muni loma. Sabu baka yau weke mami. Mami baka dina tanga na kalo na lebu ni mami nruka. Lebu ni mami hawa na lebu ni mami bugitani. Senga baka doa ni buray tagi biki mami na zangi na singa zila tiko nga na uda tau tiko nga. Mami lago may nakalawe na matanga di singa inday. May labeti kemani ka baka bina katagi kemani. Na bungo ni nomani halon di na nomani bina biki mami. Mami tata ke kemani na kalau na ni mami baka mula. Tata ke kemani na kalau na ni mami nronro. Na ni mami ulubatu na hulu ni banua. Sandro ka taka tiko may kina na ni mami binaka. Pinaka baka lebu na kalau na matanga ni singa inday. Ki mami lago may bi kemani na kalau na matanga ni kuwa. Mami kela turanga ni wali ni mami lenga. Tiko bi kemani na saudi ni mami baka tataro. Tiko bi kemani na matanga ni singa inday. Nambula tiko bi kemani. Ki mami lago may na kalau di kuwa. Pinaka baka lebu na kalau. Mami saba ka tamboro bi kemani na yawa pinaka ko na songo di pinaka ki mami tiko kina. Na matanga ni singa inday. Pinaka baka lebu na kalau ni na toso ni na zaka. Na baka lebu ni na bosa. Pinaka baka lebu na nomani bosa. O ni na tala ni kuwe na iya na bibaka mulai. Na besa reki. Turanga na toso na tamatama na banue tigo kina. Malago kina banue ndodono me ado kina. Turanga pinaka baka lebu na kalau na singa lebu ni kuwa. Mami sanga talga ni ngula daba na kalau na non rabula. Na nomani tamata pinaka baka lebu na bula tal ngase. Na baka lebu na bula iradini tal ngase na banue daba rovinga rabitigo kina. Singa lebu ni kuwa ki mami samasu. Pinaka baka lebu na peze ngobi na pelo mutibo. Na peze baka sina itibo di alumani na elo tambu. Na baka lebu na kalau na nomani be baka yang ataki. Na ngau ni sala zezere be baka kurumbu itaki turanga. Na singa lebu ni singa dindai. Pinaka baka lebu na kalau na mami dambe na elo baka ndu elo mai. Pinaka baka lebu turanga na kalau na elo tambu. Mami masuti kemuni ki mami kreya. Na nomani be buke na kalau ki na ni mami bule na singa lebu dindai. Beke mami lago mai na elo ni na namaki. Lago mai na elo ni nganganda na kalau. Ki mami kalau ni sa tigo teke. O di tigo ke senga ni oni lago mai mo ni mai rongo sera wala nga so di mai sarsara. O di lago mai oni taleba mai na songo ni go. Baleta ni oni kila e tigo endua entoto no mesotabi. Tigo endua entoto no mesereki. Tigo endua entoto no mena pangambulai na kalau en singa lebu endai. Binanga baka lebu na kalau na ngau na binango. Mami sa baka tambora baka dua talebe kemuni na songo di binango. Mami sa keren na dengo bani na lumutan na baka yang ataka na songo ni go. Mengau ni sala ni na zo baka talebe kina na non rabula. Eleo bunga na bo na singa lebu endai. Sa baka lesu be kemuni na rokobi na langi. Dokai na dere na bosa binanga tagi menomoni. Mami biala ala tiri kata udonga na baka idoreke. Na rokobi na laveti na bosa binanga tagi dodonga kineza muni. Mami zo baka masu baka zamba na alo baka binaka. Masu sa zambo senga na zatani. Ya za sanga dodonga lebem ni chisu ne mami turanga. Ya zo me ne mami baka mula binaka talindi na dauloloma dodonga. Many. Hallelujah. Do man tanong baka sa lewa na kalawan na singa lebu ni kuwa. Praise the Lord. Turang ng gomenta kinda baka na kalawan na elo tambu ko sa ti ko matagay kenda. Mani do nang baka sa lewa na kalawan na elo tambu. Praise the Lord. Gona kaya baka bete na kinna songo ni nitigo ko ya. Sa kaninda lebu. Mani baleta nga nitigo ko ya. Yan na kalau ni daw talya na matagal isongo di mongo sa kanil talya may rose real nga siya sara. Kalau daw talya na songo ngo matakilo ko endo eti ngo endo don mesotabi. Do eti ngo endo don me baka mulai endo eti ngo. Enando donu mena sereki na singa lebu ni kuwa. Unu itakan ni dala ko mai. Dala ko ti ko mai na elo ni ngangandre na elo ni nanamaki.
Takakuni pagkatal kata kami baka beten na nung dala ko may nasingalibon ko. Siya baka ba? Kaya man tabi ko yung tabi ko na samu. Dodo ko na linga mo buha, smile buha. Kita bagi koya, baka mula buha. Hallelujah. Praise the Lord. Total tiyo ka nang unang ko, may uwi kinta bagi tiyo may kenta. May na zone 2, na zone 1 sa kapulawalo. Will tell you akin na isokosokolo tumay tobata. Sa autor ng unang gome, kinda bagi yung duwa tiyo ni kuwa. And I have a tali ni ngon turang o Jisu Karisto. Praise the Lord. Doon man ba ka sa uwan na kalo. And singali mo ni kuwa. Sa katalanga ni nguladaman ta kinda bagi rin nanon tayo kani. Kaya ko yung duwa tiyo ko sanggay ngulit tiyo may isokalo ba tayo kiki may menalo manibali ng goen na singading day. Sa tauran ng unang gome, kinda bagi yung ni kuwa. And I have a tali ni ngon turang o Jisu Karisto. And singali mo ni kuwa. Untuk masubatan ni kalu na baka yang atakan na songo ngo merawan ni na talibi ko na posa kinabi ko na singali wende inday sangat talangani ndangula da pamenta na kinda bagira na nonda ito kani era sar ti umay ra toko ni kanta to man kanta ti umay era tuna na live ti umay na Facebook live do man tan da baka sa wera satu ni kuwa sa kinda bay kemuni ni kuwa na hada tali ni ngone turang o Jisu Karisto nonda masubatan ni kalu na baka lu ngata baka lebu na no manimbula na singali ni kuwa. Sa katalang kay tara bang balabon ng santa sulit yung anong ko tarang mo dapat yung na itubutubo ni Bingarabi na mada wa tumay. Nisambula vinaka na tukutuku mekadi waki membaleta na nonda Bingarabi ena loma ni mada ongo. Na singa moniti enda sawe waka ungeti menda sema bata ena nonda lolo waka song-songlotu kena nonda masu-masu waka mata bubale ena ono na kaloko ena kavi. Esa tiko kede na nonda itabi ena buku ni kadi ni kalou ena nonda mbula. Waka mbimbi ena kena waka ndeota kena kosi peli ni karisito be ira ersaya litu. Sakerei menda na tiko kede ena wuli ni vetumberi kena Bingarabi se ministry leadership training ena vitu na kaloko ena kabi ni Singatu City ena loma ni nonda val ni lotu. Ena wakandeo taki tali tiko nga kina na itukutuku membaleta na nonda online cell reporting system. Ena buki lulu ena vitu na kaloko ena kabi na nonda sota waka cell ena nonda viwasi ni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi wakayalo ena loma ni madhawa. Enda sakerei menda wako tamai na nonda online cell report ena vi madhawa. Ongo ena vibuke ena kena dikebi tiko na nonda tumbu waka song-songolotu. Kendua na nomini waka tataro membaleta endua na cell fellowship garedi ndobe ira na italtala sengase value taki ena viwase-wase. Na nonda masu-masu wata waka song-songolotu ena waka edoritiko ena World Harvest Center Auditorium ena mataka ni singa waka rowai mena ono kina vitu na kaloko. Wasini koro ena Bingarabi tiko ena singa waka rowai moengo wasini koro tol sanga bulka ono, tol sanga bulka bitu, tol sanga bulka walu kena tol sanga bulka diwa. Ongo embaleta tiko ngana nanda baka rau ena lotu ena singa tambu. Engono binaka menta mai te waka kina na nanda ngona ena kena waka rotaki na nanda wali ni sokolo. Singa tambu ena madhao mayongo na nanda ngona ni lotu. Lotu baka babalangi ena walu na kaloko ena mataka, nanda lotu na wekanda na India ena walu talanga na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu baka biti ena vima manitini, na lotu nonra na tambangone ena 5 na kaloko ena kabi. Ena waka rawai na katini kadhiyo ni November, ena 2 tiko na nonda ngauna ni wuli waka isong-song lotu, membaleta na kena taray vake endua ng bulan ni bubale. Endola tiko na wuli we kenda kede na bubale waka wati ke kemuni na tambangone, o nisa na wudi tiko me tau yawu nung ni bubale. Na registration e sangarabi tiko ena foya ni oti sara tiko ngana nonda lotu ena mataka ni kuwa. Kana songo tiko na registration ena wakarombuka ne katini kandua ni November. Menonda wata na kalo ngata kenanganga ena madhawa enda sa waka na mata ni kino ongo. Dai tuwa enda rango dapat tiko ena matanga ni kuwa. Berarti ko na toru weekend na nonda isul-suli. Na singali ni kuwa ngwanda pala ngame una biba kong giti weekend. Na po ni suli anda na suli tiyukina. Kwento na nga unang bimbi, siya ba ka daw?
So kona elo bela-belaran ro nanguna ni baka bina-bina kaya so ndo uzur talmay nanguna bangko. Wado na ultang ang bimbi. Bibi ni Solika. Bungay ra bosataka, bungay ra ndusia, bungay ra donga, bungay ra bagalawa. Bungay ra bagadala saranga ningo sasangan ningai bobol tamu. Sao tina kenangauna. So era bimbi wena lo tumbale tati na Solika. So sando na kana lebuni non rabia mai lotu. Sangan ibaga madalta gina non rabia mai lotu yan duwal ngana sa taro vira tungo ko nakango. Amen ya. So orang ada cungkai recing menggo ngwe da ceu sarcungan na sora kauna tukuna ni kuah. Praise the Lord Orang ada sinran dan apa setaka na Solika. Sinran yo na zonga, ena sinran yo na bagadala. Bala tanggo na kasar ngai bagabuna na nomun tape tonggori. Hindu ya solidangi tigo be go bagabuna nomun to bal bal ya maingo. Bau do be kendo go e bolidangi. Sindu e bolena dangi. Soli wale tu veiko. Kemba bale daru bula tigo ni ko nindu e saka di demo na Solika. Emani. Edala sinda nda bosa taka na Solika e tambu edala mbate na kasar ngai bagambula iko jiwa. Tukuna bango Mother Teresa, if you stop giving, you stop living. Ha? Okay, William tapi kan non talisun, saya boleh kata nyuci. William nggak pikir non talisun. Bagat tekabu, wasetin kalima. Tukuna bango deh bola tambu, nanti netin kadua. Iya ni sa buka sompo main manu-manu. Biar kan dia na yang onda sama ti. Asa apa kasabatani ko ay parama. Nimbera ni mai tugu ni chiko na tingin bola tabu e ruana taro ngachiko mo ay parama raw vital no chiko na kalu mate ay parama. Matay ni taro ay parama ngo. Ode na tau kena na nungu yaw. O Eliasa. Kay bango na kalu na sanga ni tau kena o Eliasa na tau kena ngai Donald Wem kay kauchi parama itumba. Sangalay tugu na bango ko ay parama so min matay ni taro ya. Raita kelo malangi, raita na kalu ranyo wilika senrawa na bayan na numkawa. Ya matay ni taro kena sau min na taro ya. Karo ni taro sangai bango ay parama. Hau na kila bagadaba ni na ba. Sangai bango na kalu. Kyo wina kata mo kila ya kau tamay biya wendo na kamay bagadambor. Kala so na kau bagataro ng chingo do biya kila kena isaw nga tu na bagadaro sa kabango. Sabala ba? May sagay kau tamo para mana man bakit ko na bango na kalu. Kau tamay na kango, kau tamay na kaya, kau tamay na mena mambulba kau na sipin na kau tamay membiuta na izabada ni soro. Nangaw na sa ambiuta kinawa para man na izabada ni soro. Me bagaraw bagadambori na soro. Kami kanda na ibol tabo ko na chigina chirgan dongo. Rangay buka so bumay na man merabia kanya na soro ya. Ngo na meza era sakadi binakata na kaya me bagadambori me yazo buana kalu. Batera kilo ira ni saya do ngabu anak kalau na kangori ko na kati gongori kila taro ko ta chiko tare au chiko na na wase chiko na leso ni solike o pasta gebi o gase o masta gebi to ko na chiko ko ya nangau ne chiko kinabi ko na ndo chiko na value ni sa la ko tani maybe ko release me adika sa visa una value kengo na kangeza kabo ya parama sasabu kami na manu zidi ke ko ba na izabo zabo leife muria na manu ngo zidi ke etado ba ni kungo kila na manu ya ako sala ko chubango na sol sa chungor na ilabo ha chung sangai la ko may nabaga sama kango ndo dun meka ya na manu sa nga ko rabi may kanya mera taro ba na kaya kasangay sa kabo chiko ya parama ngo sangai zidi na izabo zabo sora leife muria na manu na so bi kenda ngo sia ngale pa mekana sartunga na manu lai pa mekana tu kuni baga tarame kana na manu baleta na sinorita na kaukuwa ni kai chingori beko.
Sabar karo cinta nang sabar karo kina ida buta bunisoro na katoni bialala sabar habita kachimeta ka katoni bialala sangai bango na kalau we mosese kerenga mai veira na kai chigo veira na ngato na mama na sau koula na ngato koula kakedia kona kanga chigo veira sarangai solia mai sangai mai mbulikina na kato sabi sau na mama ni udu ya na sau nindalinga na ngato ni abaya kaya do misano sa singa ngato ni udu sasanga ningai sau nindalinga sasanga ningai ngato ni aba sadaba sando tuna tamani kale buso kai kakau kau na kai tu ando na kato ni bialala kela na kai tungori kai chigo bego na lima chunga na dola na cinchunga na dola o release tanga di ku angara na bisa una beli ngori mera di kau tamai na wachimu ko ya rochi ko mele stol mai beko release tanga na kangori de la ko ene ado menando na lube mo ara ka chigo pambala promotion ng anda ba chigo ada kaya sinda di bol to na bango konatura nga mindola bana ba lotungo we gain by giving what we cannot buy with money na lestol mai ni wachimu ko sinda ni boli na ilabo kendo na lube mo bina kita chigo sinda ni boli na ilabo. We gain by giving. So na kaya sindan dabuli araw na ilabo. You gain by giving what you cannot buy with money. Kila nakato ya, kangaya ko nakato ko singay tuwal tuwa nakato. Nangano na sanda ulang kin na Israeli, tunawas sa damdam na chorta di bango, eliungan nakato. Tandola na was damdam ragaila ko. Kila ano musol ka di kuwa, enandola ba na was sa damdam mo mata mo ni mataka. Lebu nang tataraba araw na sulka sa bagdaba. Tasaka ni kilay na no sulka ya ko nang gato kaulan sili mga ko chung nabira. Rabita nga bango bulikin endo na kato ni liu na kato ya. Enruga na meda tandola na wasidamda mo embale na cheriko kakede ya naka. Kuni maroro e chigo bada batabelu ni banandol gore bulinga kinentor ka sauchi. No mo wasandamda mo ni mataka no mulo ni bano ni mataka. Sulka ni okay. Sino voltamo sino voltamo. Chope. Na bola ni chope, wase tol sa bulungan dua. Sanga na kay tungo no chope ngo. Keba sa buray taga na lingangu na kando donu mesolia. Ia me luto tan na lingangu may na diba ni tambangu kamera musu na lingangu may na suina. Yana kay tungo no chope. Keba sa buray taga na lingangu na kando donu mesolia. Ia me luto tan na lingangu may na diba ni tambangu kamera musu na lingangu may na suina ngai bango na tiginera. Nyusa domong bulan de baru saya una kalau. Nalingango ri sa kani kami tinggi kini lebu nabi matakam sangangalo kaya nga na mama ngai tatali balibaw sa kani kani dai pinakawan na. Set kunila katakan na mama tara may na mama tatali balibaw may set wan na. Ini ngau na kayo doon merilista kinakaya. Siapa kata? Damasuk. Haleluya. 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 Torang abi nakapagalibo na kalu na nung manibosa. Napakalibo ni pagarong may kimamisuli kabe kimuni yan na singalibo ni kuha. Pinakapagalibo nga na turang kimamin daw taraba ka raw-rawa. Toa daw na kinitangin na kimami bosa taka. Naloy kimami hatasong. No manibosa kaya. May kimami kakua ni burita. May kakua ni burita ka naligay kimami na kain doon mesulia. Kaya makasaba ay may lututan nalingay kimami. May natiba-diba ni tabay kimami. Pati nakangay ba kang bete na kinanalingan ko ni kinay nakingain doon mesulia. May daw release na kanaka. Pinakapagalia mo na kalaw. Kakiba misolya ni kuha. Evelu wala nga di $5 turangan na $10 na rosa $10. Pinakapangalaya mo na solya ka ni kuha. Enalayado me kato ni bialelachi. Enayado me nalesu may kina na tanganya na tama ni bubalea. Enayado turangan me na baga sudukina na maramaya. Enayado turangan na promotion turangan. Pinakapangalaya mo na may wasan damo-damo ito na matay kay mami. Naulo ni Manua na charitani na ibalu turanga. Pinakapangalaya mo kay mami. Sulyeti ko endo na kanikuha. Muli kina endo na kamera. Rawan yung dauliwe na matay kay mami.
Pinangabagalibusan na kaluni. Pakalungatan ng rambulan na luwi mo niya na singalibon ni kuwa. Bakaroror tagiti ko na yata manigi mami. Baka masu. Sa nga natatan yata mga chisu ni mami turanga ni mami. Baka mula binakan din na doon nga. Torti ko nung day sulsolin. Da suritir tuti ko na matseren. To langan tati ko weekend to yun doon na seren na singalibon ni kuwa.
meratinga ni na bunau bikian dan matangan dindai wanangan rem utoko rua tangan ai tuku-tuku e wasaka di bagi tigo bikian dan matangan dindai ya na buli ni mata bubale ne ketini ga diwa ni November ngoi dona buli mbimbi endona buli ndondo nu menda tigo todo go kina na banga mata bubale ko banga bauta ni sakena ngolongo me sada kina na buli ni mata bubale me banga ninda kila engan rebi banga lebu na buli ngo membaleta sai ko na membaleta na ngauna ndondo nu magatingo sa ni taga bikenda todo go na banga wati na mata bubale menda elo raoro menda banga raoro taki kenda mai na buli na banga zuriti ko ni ketini ga diwa ni singa ni bulan November darai da salibu na lenga samba seketi ko na mata bubale ndai sangata lindu na iwali ni lenga ya na iwali nga ni lenga menda ndambinga menda rongo da na da bia kaiti ko be kenda na kalo membaleta na mata bubale ka bauta ni da sakila na lebu ni be kaiso mbasiketi ko la ni mata bubale kabinata me ubarita ga ni kuwa na mata bubale sena mbula le wati na kae senga ni ya tega buna na tamata ngai toko na nakalo senga na mata bubale sena mbula wati na kae a tega buna na kalo ka toko na sartalenga na kalo nga boga taki kwaya kene balambalewa na mata ngindai sambimbi ke ba tiko na loma ni ba lotungo o baga wati au sabo masuti ko sakere ko ya lobenaka mo ngole mai na buli ne ka tiniga diwa ni singa ni bulan November ngondo na buli binaka ndo na buli ka baga mbauta ni na rawa ni ke baga enda rongoda ga zakaba na bika enda na buli da membaleta na matubale au sa na mai ki me na reda ndo na kada motelevo na da lomen lotu ko ya sa na kerigi na bikenda menda lobenaka menda lago mai na buli ngo ne ka tiniga diwa ni singa ni bulan November kerigi na moni ko bia mai buli me register na buli me la mai me boka lewa ne kana fomu na buna mbaleta oya ni na ngandre me boka ruta kina notes boka ruta kina kanibuli na pepa me rawa ni na wili tiko na ngona ni nonda buli ko ya na boka dorni ka tini ka dioni singa di bolo na bemba awni ta ni sama tata bikenda en na matani singa dindai na boka na manda ber na matsere matani kwa haleluya ni rawa ni ramai langa sere tiko ra mai ba kalau ngata tati ko sego nonda songo ningo na matani singa dindai kela ni bimbi menda bo ni binata gira na matani kwa na bugu sai kwa ni bengarabi tigimin tu sangor matsere na matani singa dindai sabi na nonda lesson ni na matani kwa ya na itala noa nambuda ni sui mamada isikeli wase tolu sanga bulu gabitu ngono nda lesson ni nda na reida bata na singa le dindai kategona tiri na lesson ngo mane maten tikina kini tini ka bani tikina asa sombuti au na kau ai choba kasa kauti au na elona ka bogati koria au na ndua nambuda sa sina itukina na sui asa kauti wa bogikina o koya ka warida rawa ni sanga kalle busara na sui na loma nimbuda ka bunga sarveira era sa sui mamada asa ngai kabe au lubeni tamata era na rawali nimbula tale mai na suyongo awanga ikaya kemoni na kalo ko choba onisa kilanga asanga angai katale be yo koya mo profesa imanda be ira na suyongo kabose be ira bongo oi kemoni na suy mamada moni rongoda na bosa ichoba sa kaya nga bongo na kalo choba be na suyongo raida au na dengubi kemoni na idengu oni nanga imbula au na boga tumbura bi kemoni na ua ke na lewe ka umbi kemoni na kuli ni ngomoni au nanga idengu bi kemoni na idengu ka boga lesua bi kemoni na mbula oni nanga ikilakina lisa yau go choba tingana bitu awanga ia na profesai me bakasa boga roti be yau ni usa profesai tigo asabonga mayendua na rongo endua na tavan dirindiri karatega bu mera zogo bata mai na sui kawaraida ni rasa tumbu dage mai na kena ua kena lewe kasaba ka sulumi to logo ena kulniango ia sa senga ngabe ira na izengu nimbulang tingena diwa sangai kabe ya o koya mo profesai kina izengu mo profesai o iko na lumeni tamata ka boso bwana izengu ka baka sa kabe gongo na kalau go choba
o iko raidengo molako mai na mata ni dangia ba kamai dengo vira rasa mate tuongo merawa ni rambula talemai awangai provinsi me bagasa bogoroti biau awa dengo vira sara na dengo karasa ambula talem ka tuda ke tu ya bandra na kenda lewu sabaka ndo na mate balu asa kai biau na kalau lube ni tamata o ira na Israeli era sabaka na suyongo raida era sakaya sa mamada na suinda kasa senga non dei noi enda sa mundugi lai bisara o ikenda io koyongo mo yakina na provisai ka kabeira sa kabegongo na kalogo choba raida au nandola bana kemoni mbulumbulu kauna boga turi kemoni de tale maikina ai kemoni anu tamata kauna kauti kemoni kina bano Israeli ni sandola bana kemoni mbulumbulu ka kauti kemoni tani maikina o nina ngai kilakina ni sayau go choba tinigaba kauna solia talenga na longo be kemoni ia ndona mbula kina kauna ngai wakati kori kemoni talenga kina no muni bonwa o nina ngai kilabina ga ni sayau go choba au sayala taga ni sabagadora na kaungo io ena yado baga indina sa kaya ko choba haleluya endaronga da tengo ni kuwa oya na itala noa saigwa na mbuda ni sui mamada na profita o Isikeli ke irna profita erambulan donuya na nona ngauna erandonu maka ni rabagantina ndina taka ndona ngauna renre kambolai kina na nonra bagambauta oya na kena bagarusai na koro Jerusalemi ke na kena vale ni soro e andrendren dina merabagambauta ni rawa ni vaka mai ga vaga rusai na non rakoro rei totoka na koro ni kalogo sayoni karalanga dati ona kena serre e nambati ni udi wai mai papiloni e na banua rakau vaga mbombo lakina ke baka me una kauta saramai vaga boleka weekenda na mbimbi ke na kena vaga maringeti na koro Jerusalemi na banua era vaga mbauta na Israel ni tigo kina na koro ni kalogo Zion, the beautiful city of God. Nanda ulanga tavalebu. Ena via tauto batatu ke na koro o Mecca veire na wekanda na Muslim. Se na Vatican City veire na wekanda na lotu Katolika. Na kama ni koro Jerusalemi ke na kena vaga rusai na vale ni soro sa kautamai na veile dagi ke na kena vaga vei talia tagi nambula. Israel suffered much confusion when they saw the temple of Yahweh go up in flames. Erabangambauta na Israeli, me baga nira nona tamatan tingi tagi na kalau, ni kenan duritu na bali ni soro, ena marroira mai na nonra baga rusai mai beira na kena meda. Na bali ni soro, turangi na marama, e kauta mai beira endo na beira baga ndei tagi levo. Ni tiko bata ke ira na nonra kalau. Jeremiah na kena wasibitu tina ba ka ni rabangambauta na bali ni soro, e tiko kina na nona bei maroroi, kay na nona bay tango magi na kalau. Era sanga ni dingoma rawa. Era sanga ni dingoma ni rawa buana kalau me bagarusai na bali sorea. Na itabilebu ni iskel na profita. Dina ni sama irusa na bali ni soro. Ia me bagandita gira ni kalau choba. Ena kau watiko nga veital ena bei tambanga una kedenga. Kamera tunde mera bagambauta tiko nga na kalau. Na profita o Isikeli a solia bua na rebotu era solia bua na rebotu ni nona bagai tamer na kalau choba ke na nona langi der bagai indina. Ezekiel was given a vision of the greatness of God and His glory. Nona raida na nona indamedame bagai tu na kalau ke nona serra una kalau ya bagai ndeita ki Isikeli ni nona serra una kalau e salabata tiko ke koya e na bei bandu wakedenga e laukina. Ana kambimbi menda kila na singa nindai profita o Isikeli ni sa raida rao na kena lebu na kena bagai tamera na kalongo na sero ni kalongo lago pata di koya e na mi bonwa todo ga lago kinam e non dalle sonia na Isikeli wase tolu sanga bulu gabitu e tolu na kambimbi e baga raitaga o Isikeli membaleta na nonra na baga rao baga le suitale na Israeli kinambula koya bina kata na kalongo e tegamu tengo mai na raibotu ni mbuda na sui mamada the valley of dry bones and Isikeli tolo sanga bulgo betu tinga ndua gina tini ba
o Israeli me baga reita kina reibotu endo na mata ni tu sa mate tu me baga na sui mamada me baga reita ga bikanda na iskeli tolu sunga bulu ka bitu tigina tirigandua asa kabe au na kalau lube ni tamata o ira na Israeli era sa baga na sui mamada raida era sa kaya sa mamada na suinda ka sa senga na nonde inui enda sa mundu ki lebi sara o ikenda ena kena baru sai na korlebo Jerusalemi kena nonra kau bukan mombula Israeli ki cipita berna Israeli sana yali bagandua na nonra mata ni tu kasana mbokodi batakina mai na mape ni tokalo lama ni nonda burubura ia ndona kami kelande waki ni nonra kalau coba sanga ni kawaitaga na kaya na tamata ia na kalau coba ena bagale suira tale mai na nona tamata ka ena bagambula tale na nonra mata ni tu na nona tamata na Israeli na provito Cermaia e bola o koe na nonra rawa tangi aso ke na nonra bebutu ni leu na Israeli varaita ko koe na nonra mandua ke na nonra vaga duba ulu na nonra vaga rawa taki kara sa vaga elia na nonra nui ni sa vaga rusai vagandua na koro Jerusalemi mai beira na kai Papiloni ni votigo lima nonra walu sanga bulu kabitu ni ambaki oya mesudu na Karisto ia na provita Cermaia en wase tolus ngol dua tingene matu wase tolus ngol dua tingene tolus ngol dua ngina tolus ngol bitu e provinsia itaka ni kalau elomani ratale kana vagale suira mai na be matanitu era kauki na vagambombula ela taga ver na kalau me ve sautaga na Londra ka voga votu kana taga na vosse nyala longo membaleti Chisu Karisto o koya no na lago mai na luveni kalombula koya na ngoni ni togo sanda ubina kete koya boga lebu na tamana kasa solitale ngabwa na kau kedenga mai loma langi kei borobura e na matani singa dai ia ninda lagi wilika na eskeli na kena wase tolu sunga bulu ono tigena rosunga bulu kabagi na tolu sunga bulu alu sa kadi baga kina o iskeli na kena sa baga rau baga le suita le maikina na non ramata ni tu na Israeli ia ela iskeli tolu sunga bulu kabitu tigena ndua kina tini kaba gawanda wilika non dale soni ya solia kira na kalau coba na raiboto se na wale ni non ra baga bulai se baga le suita le na Israeli mendua na mata ni tu kemanda baga taroti ko na mata ni singa dindai se na dava sermanda na sui mamada o koe tukuniti ko na lesingo na kena isa ungo na sui mamada sa ira na Israeli en erambulan donu ya nangauna tuoni sa yali na sakali na kalawa choba sambiuti ra sa sangatal ngai kawatagira lago mera kau bagambombu lagi ki Papiloni kaya gayado ni rasa lagi tui rasa bagatu ratu endo na sui mamada sa sangatu ni lago batagira na kalau sa sanga ni ngai ndo batagira na kalau ko na kalau era grava na kene karua oya na imbulumbulu sai koya na mata ni tu era sa kau bagambombu lekina ndarongo to tigo nanda leson ni kati ko bango bekenda en ndolaba na imbulumbulu ka kau tirata ni maikina na kalau na imbulumbulu aturangi na marama sai koya na mata ni tu era sa kau bagambombu lekina kan bimbi menda kilati ko ni kuwa oya endo na era bagatoka na mata ni tu era sa kau bagambombu lekina me kenra imbulumbulu bala talaba baleta ni sanga lubira na nonra kalau coba sa sanga tale ni ngai tale itegira sa sanga ni yebi bossa veira ia nei vola tambo e ka weekenda la boga tutu sandana na tio tebita ichava ni kako ni ngalubi ke mami de ke mami sabakana tamata sa lago sombu gina imbulumbulu ni kuwa enda kila ni asanga lubiro coba na ndona ngauna sa lebu na langa dobira kara sabwale ka sarni mate saoti na nonra kau atau dogo era sabagani rambiutu na kendra mali wana mate era sangwele da bebandua kasa senga ni rawa endua mebu keira ena matani singa dindai nikuwa ninda wiliga tiko na lesoni enda reda na tuba ni nonra lesu talemai mendua na matani tu ni sabaga rawa me kauter lesu mai na kalau na nonra kauta ni mai matai ni ka na kaya na kalau na nonra kauta ni mai na na matani tu ko rasa lagi tu bagam bombu lakina me baganda wiliga ena lesoni na wase ena scale kena wase tolu songa bulu gabitu na kena karua na nonra baga durumi tale na nonra tamata na kalau kina nonra matani tundina praise the Lord hallelujah ndone menda kilate ko ni ko na kena katolu na nonra bagam bulai bo tale na Israeli
na nonra baka le suitale mera sa randua batale ke nonra kalau tuna bango na waskele ke na wase tolu sunga bulgo bitu tigina tininga tolu niu nanda lava na kemuni imbulumbulu ka kauti kemuni tani makina oni na kilagi na ni saya go choba na nomuni kalau na kene kaba na be baka sinete ni alo tambu ni kalau the feeling with the Holy Spirit isikele tin tolu sunga bulgo bitu ne tininga ba kauna solia tale na longo be kemuni kandau na mbula kina kauna ngai baka tiki kauna ngai baka tikori kemuni talenga kina nomuni bonwa oni na ngai kila ni saya go choba au saya la tanga ni na baka dora na kaungo hiyo ena yado baka indina sakaya go choba turangi na marama sarakau baka mbumbula na Israeli sa baka rusai baka dua na non ramata nitu era sa baka duba ulu kambi kaya na mandua sa tarai ratu na rarawa kay na butungu na senga ni baka madala tagirawa sa senga na inui kara sa yado wale tunga mera matai walu sui mamada ena vanuan rabu singa na taronga na taro ena bugo ni daba ay mga bauta ni sa rawa ni nakilana turanga gay na marama haleluya ena buko nga ni talaindrenre buana kalau o koya era kaukina mga bombula oira na Israeli ena bonwa o Papiloni na kambimbi menda kilati ko dikwa e saule bundina na talaindrenre buana kalau saule bundina na talaindrenre buana kalau ena matangani singa dindai haleluya ena bugo ni daba ena bugo ni talaindrenre turanga gina marama na singa dindai o eu binagata mi undomo ni kalau maigo na ena singa lebu ni kwa bimbi ni kwa na lesson ngo ya kau maingo oya merawa ni ndamai rongoda ni kwa na dava saigwaya na dhani talaindrenre kina bosa ni kalau emeni mebugai kenda na kalau ena singa dindai darai da kina oya na kaira baga dora ni rabaga tarana Israeli na ka e baga tambuya na nonda kalau matai ni ka ara da kabuira era rongoda wale tunga na bosa ni kalau ka baga karbaga leda batu. Praise the Lord. Bembeni ku amenda kila ninda ngarabo ti ona kalau choba oya menda kuwa sara ninda ubaga leda ba na bosa ni kalau enda rongoda o koya nda ubuna utagi ena vale ni kalau kambimbi baikan na menda kila na mata ni singa dindai sandua na kai data ngani mate na kalau ni kuwa na talaindrenre kina bosa ni kalau au binata mo ubaga mata tagoya ena singa dindai rabaga leda na bosa ni kalau donaka elo rever na Israeli na ngaunaya oya rabaga dora na ngangandre da ni tobo bagayango mebugai kanda na kalau ena singa dindai era una be valati ona tobo bagayango batake na kai na kalau ena benga una todoko era una senga bagando ni rauna ndo bata turanga kina marama ena mata ni singa dindai na ngangandre da ni tobo bagayango. Praise the Lord. Okenda na tamata bagala nda bagambauta na kalau menda kelati gonda bagala ibati gonda bosa ni kalau oya me luta kete na ndambula na bosa ni kalau me bagado kati gonda ndambula amen hallelujah ena ngai rawanga ninda dakaba na ngangandra daba ni tobo bayango kebaka enda senga nina bakandina daga na nonda rongoda na bosa ni kalau kadakaba na ka e kati go beikenda na kalau ena matani sinda ubina dami ukata ni kuwa haleluya na nonda mbula na tamata tolunga na kati ugina yango yalo kena bakasama. Praise the Lord. Obakasama okoya nanga bimbale yakitungo obakasama mbale sana ngobe yango mbale sana ngobe yalo. Praise the Lord. Amen. Hatori orotiko. Amen. Obakasama iya obakasama ena bagaro rongotinga bikoya obakanieti go bagalebu. Haleluya. Kaba obakanye tonga bagalebu na ngomo sanga na lolo o zakabo tunga na ngangandra ni tobo bayango ona mubaka sama ena mbale tunga kina yango ena bengo na todoko taurio roti ko sesenga. Praise the Lord. Mebugai kanda na kalau ena mata ni singa dindai iya kambimbi ni kuwa ke wanda binagata menda tamata kaukawa menda tamata nganga nanda mbula ni lago batakina kalau oya menda bakania bagalebu ni alonda merawa segoya oya ni namubaka sama embale tunga kina lomo na benga una todoko. Praise the Lord. Au binata me ukani kuwa
uni ko usamba ki bit sabulu au ngai lotu ni usamba ki tolu sanga bulu ka tolu au ngai lotu mbu sanga garam dina na kalau ken bala tolu sanga bulu ka tolu tolu sanga bulu ka bitu praise the Lord tolu sanga bulu ka bitu no ge bisu kina nung garam na kalau nabi amba ki todo ko balata ningaseti ko yau tolu sanga bulu ka bitu namba ki ngone tiko ngumbula bayalo au ngai rei do yau ke baka dia tiko bale muna ngoku na malu muna ngumbula bayalo sambimbi kina nikua waya mondo mokilati ko ke baka sangai ke baka sam autor mondo ke le barai tekingo ke baka sam bagi rosanga bulu ka ono nik rosanga bulu ka ono o cha sengai bagi 5 no mulotu rongoda ambagi rosanga bulu ka ono no mulotu without God ngai bagi 5 no mungarama na kalo kene balambale ngone tiko na mumbula bayalo engasi tiko na mumbula bayango umbula bayalo rawnga ninga yo batik tagiango ke baga bakania bagalewu na lomo na bosani kalo amen haleluya mebuke kana na kalo na matani singa ndai na nonda lotu menda kilati ko niku turanga ke na marama sambimbi weekenda mendangaru na boga benaka segwa na londa ninda kila na londa nga kwa na bulwa e buru maikina na bika ke ngani mbula praise the Lord hallelujah mebuke kana na kalo na singa ndai au nitaga ni na rongoda tu na ibunongo ona lesson kuwa pay more attention to the word of God sawe be hal rongoda bagale una bosini kalo kualanga ni rongoda bulida ngai da kabatalanga na kaya bakatokai waya na bosini kalo hallelujah nangola turangina marama le bunda kar bagador oirna Israel era baga dunru na kalo nangola dora kar da kaba era bagawati rangai lasa tiwo itumba extra marital affair dotale era tiwo bata na taunda gune bagamau fornication praise the Lord hallelujah robe wati no tomasi ke chone io robe wati no tomasi ke chone endonu sedala sanga talando me robe wati no merre patake yana se webe praise the Lord hallelujah me buke kanda na kalo na singa dai hallelujah menda kila ni sabaga dada ni kabaga sau satagi na kaya na kalo erandong do meralasa baga lewa lesbianism karalasa baga tangane homosexuality rongoda na iduru ba ni bala praise the Lord iduru ba na wer maiteni arawlanga kina ibi katama na zabaya do rozemuri mana wer maiteni na daba lagi ado na kabo kan tombula ngali ado beba usando tukuno beba usuma eno ngubuna wike kanga lagi ado na lamba na loma nirto mata ubale oke ni ngai beba mate ye peli iyo sesanga mana tongona ni rautala indrenre gina bosni kalau turangi na marama na matani singa dindai na bosni de tala indrenre na bosni kalau ena kotanga me weekend na lenga na kotu me weekend na rawa ena kotanga me weekend na bi kaza na singa na namaka praise the Lord hallelujah oya ora wivi batake atama iya nindanga mai bosa ni sa sivia de bola da apa rusegina osotoma batake komora iya sesanga praise the Lord taida mai ra wivi ke atama azur mai kine bola da sanga mai ado men duo todo me ruana korlele bu me roba rusai na buguni bola da dia lutugi ra na buka sule fure kado kina me rusai kini balam ya santu nambula sanga ni tale takana kalau nambula ni tala indrendre sewebe praise the Lord. Labi linga man dake ba maruta kana kaukating wa na matani sa dai. Labi linga bita dai linga mo praise the Lord. Amen. Me buke kanda na kalau menda kila. Hallelujah. Na talai raura na talai drendre na kai sanga ni talai ta kana kalau. Amen. Hallelujah. Oya osoto magi komora ruang anakor. Ya kona lesson ni kuwa sala ya do sara mendu na matentu todo me ba rusai na matentu wa na Israeli. Sara ida na kana le kamba ni bika kai ta kamba ni bala. Praise the Lord. Me buke kanda na kalau na singa dindai mendangaru na boga benaka. Menda maroroya seikoya na bosani kalau. Menda boga maringeta na bosani kalau. Menda boga mene na bosani kalau. Hallelujah. Talai rawa. Dana ka mo kabi ko kuwa. Kila your blessings is just at the end of obedience.
Praise the Lord. Na biba kalau ngata ki o koe o bangarate ngori e tiko nga e nambula ni talai rora o sabo ebe. Ke ba ngandre na biba kalau ngata ki e tiko nga nambula ni talai rora e na matanga ni singa bina ndai. O me buke kenda na kalau e na singa ni kuwa. Haleluya. Aula o mengo me tuna mai na kalau me mai buna ta kana buna ngo. Mbaleta lingan reba na kalau me bagadora seigo na na biba kalau ngata ki lebu ki na mumbula. Mbula ni namu mata bubale, nambula seigo ni na songolotu, nambula ni zone, nambula ni shell, e na mataka ni singa ndai. Wa so manda wana kalau. Haleluya. E na mataka ni singa ndai. Durante na rama, mai nandua tale na sana. Na kalau era ni suleve ko nambula e na nona bosa. Kanda wilika na tigina ba na tigina bitu non dale soni skeli tolo sungo bulgo bitu. Tigina ba tingo asanga ikata levi ya ukoya. Mo profesa manda beira na suyongo. Kavosa beira vagongo. Tinele magai ka bango. Sakaya vagongo, sakaya ngabongo na kalau gochoba beira na suyongo raida. Au na vengu bikemoni na ivengu. Oni nanga imbula. Onde nanga imbula tigene bitu awanga ia na profesai me baga saboro tibeo ni usa profesai tiko asabonga ma yendu na rongo endua na tavandirindiri katega bu merra zogo patamba na sui praise the Lord tunanga marama na kaukawa ni bosa nikalo o ko bu na utagiti wana matani singadai haleluya o irmandanga na sui mamada era aba balamai rangai tavandirindiri rangai vidivi rangai visemati na sui mamada. Praise the Lord, hallelujah. He na kau ara ni kama na kalau, emeli. Hallelujah. Na sui mamada. Ke ba rao ni kama na kalau. Na bi kaya na sui mamada. Praise the Lord. Gai boga bi go katale na mata ni kalau. Ka koi boga mene go na kalau. Kambula o koya e boga maringi to na kalau. Ena singa dindai. Praise the Lord. Hallelujah. Sangali ni gai ba kalau ngati go na kalau. Ena mata ni singa dindai. Oh me bugi kanda na kalau. Ena singa ni kuwa. Me bium kereba na kalau me rawa segwa ni semata bata bikanda segwa nambula me rawa ni tauto ta na kalau na bi ba kalau ngatai karau kina nda rawata na bika sabaro ta tu bikanda na kalau ena matani sinindai ni sa province haitiko asabonga me ndua na ro endua na taban dirindiri katega bu me razoko bata mai na sui hallelujah waka samata kamanda praise the Lord hallelujah na bosa ni kalau erebe di bikin na sui merebe sama praise the Lord be buki na kalau sinidai mentakila with God nothing is impossible hallelujah kaba na kan dan rebe kan na mata mentakila tu ni kwa with God nothing is impossible na kan rebe iko na rebe yau rao anduanga buana kalau na matanga ni singa dindai sabo ebe. Oh, hallelujah. Hallelujah. Rongoda, na kalau na solia talanga be ko nambula. Eno na yalo tambu. Tigene tinga ba. Kau na solia talanga na longu. Hallelujah. Be kemani. Kando nambula kina. Kau nangai boga tikori kemani talanga kina no muni banua. Oni nangai kila ni saya ko choba. Au saya lataka. Yo na boga dora na kaongo. Io ena ya do bagakina sakai go choba turanga ken mrame nan do singa ena buang mulai bayalo na matin to Israeli na ngongo karena ya do meranga ikila boga bina kasar na non kalau hallelujah kauna solia talenga na longu bikimini turanga na marama na kalau ngata boga lebu na tamata nda boga mbauta na kalau ena matani why balata sala ta tu na kalau na solia bikanda na lona hallelujah ena matani singa ndai hallelujah nelo tambu koenda kila talamo chisu Kristo me mai buka ikanda me mai luta ikanda me mai zakaba na zaka o koya ngandrebo iko ko ngandrebo we na matani sirindai never estimate na kauko nelo tambu praise the Lord au karani kwa turangi na marama na ena singale mandai na kalau ndangarawa aya na kalau na tamana na kalau na luvana na kalau na elo tambu sabwebe many donu nikua hallelujah because this God is the God in three persons God the Father and God the Son and God the Holy Spirit hallelujah o me buke kenda na kalau ena singandai sa vengu bi ko ti na kalau ena nona yalo tambu ena matani singandai hallelujah
Mi mataka ni onda uyan ramai. Ke bukan do yan ramai mataka ola ka no mu quite time. Ka bukan do yan ramai mataka mi matai ni ka me lo me no vaka sama mongarra na kalo no mu na taundua batagi na kalo. Siapa be? Ni andra me na mataka bukan bula ki buana alo tambu. Vagayandra ki buana alo tambu because he is a person. However, you know that kabutu ya sisenga na matani sunindai. The killer to go. The Holy Spirit is not a it. Holy Spirit is not anything else. The Holy Spirit is a person. Okoya etamata batagi etamata alo. Oshanga ni orai koya. Koya ni oyandra mai na mataka. Vagayandra buana kalau na alo tambu. Praise the Lord. Hallelujah. Wakabina bina gatagi koya ni rao sai koya. Oya ni oyandra ni ombula talema na dua na mataka. Wakabina bina ataka sai koya na kalau na alo tambu na mataka ndai. Amen. Hallelujah. Darada tiwa na mataka ni kuwa. Oya na kabi ke na Efeso rua. Ni kalau sabaga authority ko na bi bombula ndai. Right on today. Sabaga bombula ireti ko na tamata erayali tu na ibala balada. Karamate tu bayalo. Karabangan dua batatagi na chiu ke ir na kaimaten tutani na lomanga ni dua na bal ni sor. Dona ka sa ka buto na kalau ni kuwa. Sa sanga wala nga ir na chiu. Chiu ke kenda na kaimaten tutani sa kauti kenda batu na kalau na singa dindai. Na zaga bi ba kurumbita ke bayalo na yado ni da washa na bosombula ni kalau na kau ni alotambo. Praise the Lord. Amen. Abe wili ka talatigina. Na zaga biba kurumbuita ki bayalo na yado nindar sana wasea na bosombula ni kalau na kau ni alo tambu ni kalau. Amen. Oh mebuge iko na kalau na singa nindai. Mokela to ni ko iko tamata kadibi mo wasea na boso ni kalau. Hallelujah. Ona ngere dikina na kau ni alo tambu o koyo kaya tikongo na mataga ni singa nindai. Amen. Hallelujah. Na idengo nimbula. The bread of life. Ne dengo nimbula ni kalau e dengo bikina na tamata. Eno na mbuli ko na kalau ne bakatego rua bitu. Sabe ka bika ne bakatego rua bitu. Asambulia na tamata na kalau ko choba mena kubu ningele. Ngai dengo ba ina uduna na idengo nimbula. Asa ado kina na tamata me alombula. Praise the Lord. Amen. Oya na idengo ni kalau okoya na idengo ni kalau e tigo ba iko tigo ba yawe na singa ndai. Bimbi menda ya balata na idengu ni kalau waya ninda lago tigo na kaya bakato kai na bosa ni kalau na mata ni singa ndai. Edingo batala na kalau na bosa ko ka tigo na mata ni ndai. Ndio wango na karuni timodi na kala wasa tolu tingene tinigo no. Kaya wango na tini botambia. Sai koya na kalau sa bagabu na ibola tambu kedenga. Asa yanga ongo me bagabu buli. Me buna uda nada. Me iekina na bi bagandon taki. Me ia kina na ibaga tabu boli na kain tondonu. Me ado kina na tamata ni kalau me baga rautu. Ni sa baga rautaki kena ibala binaka kedenga. Praise the Lord. Me ibaga boli. Me buna uda nada. Me kina na ibaga tondonu taki. Me kina na ibaga tabu livi. Me kina kain tondonu. Me ado kina na tamata ni kalau me baga rautu. Na nanambula kedenga. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sabi ba kung kati baik na singa ndai. Nda kila na bosa ni kalau koe muna utakitingo na bosa koe dengubi mai buana kalau na matanga ni singa ndai. Amen. Na nona beitala na kalau dengubi kina nona tisepeli ka kaya. Na choni wase rosanga bulu tingena tiniga diwa rosanga bulu kina rosanga bulu rua. Me nomundo na baga dengu ni satu kono tingo asanga dengubi reto ngai kaya. Dozingoma na elo tambu. Praise the Lord. Na kalau engandreba me bakalo ngatigir na tamata ken ne solutu. Ke baka wala nga era talai rora wa kina nona bosa masu bangu matua kambula bata gena elo tambu ni kalau. Tol na kambimbi. Ke wala nga da talai rora wa kina bosa ni kalau masu bangu matua kambula bata gena elo tambu ni kalau. Amen. Au ni taga turang na marama na singa ndai. Ni samata tatigo na kai bia katigo beikenda na kalau na singa tambo ndai. Ko ngandreba me ba kalau ngata giko. Ke ba ka walenga o talirara wa kina na basa masuba ngoma tua gambula bata ngena tambo ni kalau. Amen. Me bu beikenda na kalau na singa ndai. Na ulutanga o kwenda ngarabu tigo na singa tambo ni kwa. Vagambula na sui mamada na nomumbula.
ana vosataka na vosa ni kalau. Praise the Lord. Skeli wase tulus ngabul ko bitin endua tuna bango asa sombutia una kau ai choba. Kasa kautia una lona ka viri kotoria o enandua nambuda sa sina itu kina na sui. Turang na marama na kalau talai isikeli ka bogati korikoya enambuda ni sui mamada. Ena sonanga una na kalau ena beauty kanda ena panua mate. Mamada kambuto buto. Talai kenda kina na kalau menda dina rarama kamenda vosataga na vosa nimbula. Kinambula sa mate tu. Mula sa mamada ka sa anruka tu. Karanguela da bitu enandua na ngau na balabu. Menda bulida, menda vosataga na nona vosa na kalau. Membalata na nraki nimbula enda lahu duruma. Praise the Lord. Ena bimbi ni nomu kila na vosa ni kalau. Balata, you have to speak the word of God. Hallelujah. Praise the Lord. So nangauna nindanda urere ma yetiko na tiki ni bola tambu kwa sa tu merao wa segoya ni ba otia weekend na rere. Praise the Lord. Hallelujah. So nangauna ninda tu bango da bakila tu ni da ba edo ba politika ndo tu na ka enda rere ba na tebo rombega sana da enda rere ba. Una duru maikina na same Dios nga bulgandua. Hallelujah. I choose to dwell in the secret place of the Most High. I choose to dwell in the secret place of the Most High and abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I will trust. He will protect me from the snare of the fowler and the perilous pestilence. He will cover me with His feathers, and under His wings I shall take refuge. Hallelujah. I shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies at noonday. Praise the Lord. Neobaga tu sana bosi nikalo. Kila na tebo renro ngutu wa. Hallelujah. Oya naka tuguni tiugina. Oya menda bulida bagale una bosi nikalo. Beleta mabaga ngata na bosi nikalo ya. Enan rakinga nimbula osataba ena mumbula ni lago bategina kalo. Amen. Oh mebuge ikenda na kalo. Hallelujah. Ena singa dindai. Praise the Lord. Wasataga na bosi nikalo. Ena mataga ni singa dindai. Amen. So nangauna, endo sa taba na baikan dendre. Mirawa ni da bosa takikina, na bosa nimbula ka pagalisir na tamata. Kinambula yang andrevi merambula kina. Na kalau salumuta na linganda menda taradaki. Kasolia baikanda na loloma. Ean me da bibu ke taradaki na nonrambula na baikanda. Lai soli endo itu baikanda ke na talendi endondonu me rabaga yang ataki me baga langi kina na kalau me baga ngataki ko motarada ke nambula sa malumo sa nambula sa mate tu bagayalo. Amen. Na kalau sa ba kau ataki ko motara ka bosa tanga nambula beira kedenga erangandreva. Praise the Lord. Hallelujah. Ramada. Nadabo ona via bosta ke vai sanga ni tugo no mumbula na bosta nikalo. Ke bala na bosta na bosta ba bere se vai bi. Praise the Lord. Salonga no bosta da ru na da banga da kapa. Se vai bi. Ambibikina ninda tamata lotu o kenda kila menda baka tawana no dambula na bosta nikalo. Balata na bosta nikalo na no miarangi. Kwa kake na baka tene botambu na yarangi keve nga azaga membalete na sanga ni Praise the Lord. Hallelujah. And a singing in the Kilatigo, Nabosanicalo, and Bimbi, Monro Salavatigo, and a basing at Odogo, Okoya, and the wrong other two, and the Matani. Kamasa Rawa, one of Bosanicalo, Mabambula, and a swim mamma, the Ubina, the Milkanikua, Nabosanicalo, and Nabambulaico, Beleta, Igona Kambula, a Tigo Vigon, Alonicalo. Hallelujah. And a Matani Singabina in die. Oh, hallelujah. Hallelujah. The Kalo, Mabatigo Matarada and Ambula, Samalumalumu, Sanambula Samadi to Wallon. Sa kambindina me luta ki kenda na kalau gina bi kakede enda da kava se wasataka na linga ni kalau e tara iskeli na profita ke kenda na tamata bambautan na kalau e na kauti ko kinambuda ni bi ba tobole me ba nambuda ni sui mamada kuwa ni ko ya lo lai e na kao reida ba buli tiko na kalau e talai ko molagi da kava na saka bi ba kurobitaki. That is if you are loaded with His word. Nisa sinai tu na mambula na kai ba tokai na bosa ni kalau
e na matani sendai vosa taka na vosa nimbula kina vanua ni nomu taka praise the Lord na vanua taka kina kila oi kon tondonu mo ndua tani tu na vanua taka kina pala tani ongaraba na kalau se voi haleluya na vosa ngani kalau na kai baga rico mo ndua tani e nomu vanua ni taka amen haleluya vosa taka na vosa nimbula kina nomu matamu vale haleluya vosa taka na vosa nimbula e nomu raivotu kina nomu tatandra praise the Lord vosa taka na vosa nimbula kina mbuda ni sui mamada tukuna ga vosa taka mai usumu na kai kana kalau membalata na ndragi nimbula kena ondonu maka haleluya buke ire na tamata bangambauta merarawata nambula amen haleluya kila endona kadile bu kadili kan tekina kalau tamani kadilebu praise the Lord ela sanga ni rauti kanda mendala ko ngama na bisi tamu da duru mebelo tundalesu kalau kadibi kanda tigo merawa ninda kila na kau wa tigo wa kele matai wa na kele karua mo baga ngata na kau wa tigo wa haleluya merawa ni orawa takina wa na bi kandende ela ko mai eno na mumbula baga yemeni mandamai amen praise the Lord tukuna kabosa taga mai na ngusomo na kaeka na kalau membalata na ndragi nimbula kete ondonu maka buke ire na tamata bauta mera rawata na mbula hallelujah speak the word hallelujah rongoda niko baga mata utaga monda bosa taga na bosa ni kalau e na ngusomo e na buke iko mo tarada ki na nomu bauta ndau rongoda na bosa ni kalau mo tarada ki na nomu mbula amen baga mata utaga mga matutaka ni kuwa to speak the word ay mga matutaka monda ubosa tanga na bosa ni kalau matay na tarada gina mo bauta na kini karua hallelujah endau en ronga gina bosa ni kalau mo tarada gina mumbula tarada gina mumbula en matani sunindai na bosa ni kalau elumuti katiko kina na kaukawa me ve sautaka na ndraki nimbula bagayalo ndonu maka amen baso so manda buana kalau en sunindai ndraki nimbula daba Ndragi nimbula dava, praise the Lord. Ndragi nimbula kevenga. Sianga nindu ndragi nimbula e wakina na matani sinindai. Joshua ndua walu dava kabi kenda. Joshua ai vola ni vunda wango me kakwa ni ali maina ngusumu. Mo baga nana nukina ena singa kainambongi. Amen. Mo baga mbauta mo dakava me bakana kakelenga sabola ikina. Hallelujah. Konangai kalungata ena nomu ibalabala ia konangai tamata yato mo kau aganganga Joshua haleluya mo kakua ni rere sealo leilai ni sa teko vata ke iko ko choba na nomu kalau ena beya sana kevenga o sa lago kina hemeni haleluya romada na kalau ena baka muriko abu gitu ena la tambu ni kalau haleluya ni satu bata kiko na kalau na bingo na todo haleluya kesa kaya na bosa ni ala be Joshua ena mata ni singa ndai au binagata ni kuwa be ukabi ko bosa ni ala talanga enomu ena mata ni singa ni kuwa praise the Lord haleluya tone tene bola tambongo na mata ni singa ndai Joshua haleluya mo kawa ai bola ni buna ongo me kakwa ni ali me ngusumu kani mbale haleluya kon mo tukuna tuna bosa ni kalau na kelen balang me kako ni ali mai na ngusumu kelen balang no mula ko todo tu ke baga usanga ni babetal no bategi na mata o tinga ya la kotal na bosi nikalo waktu satu na bosi nikalo praise the Lord nabi mo ka do lagi na waktu satu na bosi nikalo hemeni kande so raka tal sanden din dina gusanga sindendre ke baga usanga ndre bandina o ya mo kila se mo reida na biba kalonga tagi nikalo rawa sar haleluya Ito mandala dasina aulago ni bale. Aulago ni bango ibale. Sala ko mai. Sasini sasinga bi onay labo. Sasinga itu na kaya ndon me boli. Sanga ibango ya ngona bosi nikalo. Au sanga iteko buta tu. My God shall supply my needs according to his riches and glory. Hallelujah. My God shall supply all my needs according to his riches in glory. Ela ko tu na kaya sanga nu bantu nga sa dengu. Ela ko tu na kaya kanga usanga ida sanga rongo dando lang giri salgo mai. Hey, ento na kaya tu me ko ten. Au ka tu. Praise the Lord. Hallelujah. My God shall supply all my needs according to his riches in glory.
Na kalau na ruta kat ke na bi ka ke ngandre. Na sala ba tingin na buti niaw. Ke dona langi sa way bay. Kalau langi na kalau buti niaw na garaba. Hallelujah. Na bona na bosa and na zaga nga pakata ki kwa. The principle of the word of God, it works by itself. Hallelujah. And matani singa ndai. Obina de me ukani kwa. Speak it out. Tukuna. Hallelujah. Tukuna. Hallelujah. I can do all things. Ka ke nga. And na bugi Kristo kwa sabaku kwa tikeo. Kunyongai o kuningai o rongo tanga bangondona ka sabi alo lai sabaka o mai wakato ngondona kolli lo gumbuito ngondona kona. Praise the Lord. Hallelujah. Na kamo kilati ko pagato sana bosa nikalo. Hallelujah. Hallelujah. Au sarawata na kake denga. Dama ni balambale ni kake denga. Look at mbale. Kake denga saboy everything. Au sarawata na kake denga. And avuwi Kristo o kwa sawa kauka watageo. Amen. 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 Hallelujah. Kakua ni gorere Joshua. Kakua ni orere. Sego ya lola lailai. Ni usati ko bate kiko. Sati bate kiko iko choba na no mukalo. Ena pesa na kedenga lokina. Kau tiko ike walaba, se tiko mai mokoi, se tiko mai lami, se tiko mai rewanga, se watuanga. Praise the Lord. Mokila tiko ni kuwa na kalau sa tiko bate kiko. Ena mataga ni singa dindai. Hallelujah. Hallelujah. Rongwada. Kain Roma tini kena tini kandua. Ni sabangan dinata na tamata. Ena buni alona. Me sabangan doni kina. Ia nangusuna sabangan tusakina membula. Hallelujah. Nangusuna sabangan tusakina membula. Praise the Lord. Ni sakane bola tambo kaya andua sabangan bauti koya. Ena sanga ni bangan mandu ataki. Kalau sanga ni dawe bangan mandu ataki. Praise the Lord. Hallelujah. Confession of God's word. Confession of God's word. Saying the same word that God speaks. Brother. Dabo ko tokatingo me bosa ni kalo. Sabwebe. Kona bosa ngo ko wili ka tingo ko e uzabuta tingo. E nona bosa na kalo. Kene balambale. Ke baga ona bosa taga nona bosa na bosa ni kalo. Me baga saranga e tiko nga e na ibola tambu. E na tau tau batanga ni nona bosa taga na kalo nona bosa. Ke na mu bosa tago iko ni sa baga mbauta sa iko na ka ona bosa kina. Praise the Lord. It'll be the same. Hallelujah. Confessing the word. Oiko. Mo tukuna na bosa ni kalo. Na basa nga ni tukuna nga na kalo na bosa. Baleta na bosa. Singa pangando ni bisa. Wembula kau kau wa ngata. Emudu na isele wambatirua. Hallelujah. It doesn't matter whether God speaks it or you speak it. Hallelujah. Mo kila tuwa na matani sa ndai. Tukuna na bosa ni kalo. Baleta na bosa ni kalo. Na bosa tikunga ni kalo. Sa webe. Amen. Na tikunga kina na kau kau wa. Okoya. Esa bitu tiki na kalau na matani singa dindai. Amen. And don't tell me kila ni kana bosa wa imbale tini kawalu rosa bulandua. Life and death is in the power of the tongue. And those who love it will eat its fruit. Amate ke nambula sarawa enambula. Amate ke nambula sarawa enambula entamata. Yo kwa sabi na kata sa kanya na buana. Kaukawa tiko na yame tiko kina na kaukawa ni bosa enda bosa taka. Praise the Lord. Na be bosa todo enda zabuta. Ena mataka ni sindai. Ena bakila ena raki nimbula enda mbula kina. Sebinaka seda. Kene balambale dangaro na bobinaka na bosa enda zabuta. Kwenye bosa kwenye zabuta na bosa da. Baleta na kuta mebigo na kada. Zabuta na bosa binaka. Bakatusa na bosa ni kalo. Ena matani sindai. Na bosa nga enda boga dori kina bela tinga na bika yala taka na kalo. Hallelujah. Na matani sindai. Ena bosa erao ni tara deki na bangambauta. Keba senga ni tara deki. Keba senga ena tara deki bikenda na mbulender. Na bosa ni kalau ena tara deki bikenda na bangambuta. Other words, ena tara deki bikenda na bosa ni rere. Na bosa da ena dola bikenda kina yalo bela. Ia na bosa binaka ena na bagatara kina na kalau kira na nangilosi. Mera zaka kina na ndambula. Sababe. Praise the Lord. Hallelujah. Hai andota na kawaya. Yorongoda na kaya. Wer nangilosi rongoda katosa na bosa ni kalau. No bagato sana bosa ni kalo beletir nangilosi. Wer nangilosi rongoda katosa na bosa ni kalo. Sambe donan ro katolu tigna ro sangabulu. Do baga bina ga bichaba ko ikemondo na nangilosi. Sa wosi wi na kaukawa. Kara sa zakava na nona ibagaro. Nindo sa bagaro ngotigo kina na bosa. Bosa na nangilosi. O kwa bagaro taltinga na bosa ni kalo. No bagato sana bosa ni kalo. No kadibir nangilosi. According to the word, wer nangilosi na mai bugeigo na bika on nangandreba mabarete girikina. Words are spiritual seeds. Menda kilati wa.
Na bosa tagi tiko kina na sori ni tei boyalo, sori ni tei da, ke na sori ni tei binaka. Words of life produce life. Na bosa ni mbula, ena bi mbulai. Words of faith produce faith. Na bosa ni bauta, ena bosa suduma na bauta. Words of love produce love. Words of hope produce hope. Words of death attracts the spirit of death. Words of doubt attracts doubt. Words of doubt words of doubt attracts doubt. Words of fear attracts fear. Kene mbale nakanga etiko mumbula en kalibu mai na vika okoya en lawo bata ken mumbula en matani singa dindai. Okoya ngo kasambimbi ndina na kai tukuna na kai kana mari una kena wase tiniga rua tikene tolusunga buluga ono kena tolusunga buluga bitu. Sa kai go chisu bosa da banduanga erna zabuta na tamata erna tarongi kina na singa nilawa. Niko sa bondonu ya na bugu nomu ni bosa na bugu ni nomu bosa kona dhunru vitalenga na bugu ni nomu bosa iya e kabikenda segona kolosa na kena wase tolu tiniga bitu iya na kake dengan do sakitaka sendo bosa sendo zaka me iya kede na yada ni turanga. Praise the Lord. Me iya kede na yada ni turango Jesu Kristo kokoya quando usa ia kina yo tiko kina na baka bina ka wana kalo tamanda. Hallelujah. Meu sana bina te meu na tine teo ne bunongo and singa dindai. Praise the Lord. Hallelujah. And na tine ka iskeli tolu so bulgo bitu ne tolu. Sanga ikabe yo koya. Koigo na lube ni tamata. Sana mbula rawali na suyongo awanga ikaya kemuni na turanga choba koni sakilanga. Ya torongi iskeli na kalo. Sana mbula rawali na suyongo. E baka bei na rawambe ka wana kalo me baka mbula na kasa mate kangwele za bitu baka mbalabu. E rawambe ka ni kotiko na loma ni bali lotu ongo ko taronga tiko na taro. E rawambe ka ni baka mbula na kalo na bika undau tatanda tagatu. E rawa ni rawa na kalo me baka mbula kena isau iyo e rawa. E rawa ni baka mbula na kalo. Na tunumu tatanda tau toko e rawa. God can do it. Praise the Lord. Ni sa dengobi ko na kau ni kalo. E na sanga ni mbera. E na baka mbula tale mai na tatandra ka baka sudu mana kalo gina nombula. Leve kan tu lamni balengo e tu na tatandra. Hallelujah. So sa mai dengu tu e na buku sego ni kai tandra me adakaba. Praise the Lord. Sa mate tu. Sa mate tu na tandra se na bika o koya wangandre ba mo adakaba na ndua na ngauna. Amen. Me buke kenda na kalo na singa nendai na nona kaua keba kao baga rarabikina keba baga mbauta waya ni kalo okoya baga mbulata na sui mamada au binata mukabi ko ni kwa no mutatandra okoya o tandratu o ngandreba meado na raw ni baga mbulata na kalo. Hallelujah. Na matanga ni singa binanga nendai. Amen. Au binata me ba longanga te kenda na matanga nendai. Hallelujah. No mutatandra na rawa ni bambula na kalo ni tarongi iskeli na kalo sanambula rawali na suyongo somo iskeli ga kaya kemuri na turanga choba oni sakilanga na bika ndrendre wana tamata saroro ndondonga wana kalo na bosanga ni kalo na rawanga ni boka botu kana taga na tatandra ka boka suduma na kalo kina no mombula na matani singa ndai boka sangara na kalo ka rongoda na nona bosa ka boka mbauta o koya na kauti kenda kina tini ni beka enda garaba enda ngandreba baga sangara na kalo enda baga reitaga na beka bobo na bengona satu ena matamu. Praise the Lord. Aisha wasanga bulu tolu tigena tini gadiwa raida kauna da kaba na kabo enda tumbu ngaongo ndo na senga mbega nikila hiyo na da kaba na sala enda loma ni lekutu kena udi wai na panua talasinga me ubango no bi rekina nongu tamata kau ndingi taga koira na tamata ongo kau sambulira mera nongu era na tukuna na nongu bina kasara. Amen. Turangi na marama ena matani singa ndai ubina kata mo bandi tekiko ke ba rongo dati ona ibu nongo na singa tambo ndai namaka mena zakaba na kalo na kabo kina no mumbula. Praise the Lord. Hallelujah. Raida hauna zakaba na kabo. Na tumbo ngaongo ndo na sangamba ni kila na kalo ndo zaka mai na ngauli sala bi ba kurambu itaki. Baga mbauti ko walanga na be kandrendre ti ngori beiko na kalo na raw wa be kandrendre wana tomata sa raw ndo nga be wana kalo. Na mata ni sundai au binata me ba longanga tagi ko na mata ni kwa. Na zakabo kwa na zaka bi ba kurumbu itaki
O koe o senga ni sembau kila tanra bantua mena yato veiko e na matani singa nindai. Hallelujah. O me buki kanda na kalau e na matani nindai. E na nungu unau tiwa na matani kua au kaetiko e na matani nindai. Na kalau e na bakalo ngata kira na nona tamata ke na nona isongo lotu ke baga walenga e ratalai roroawa ke na nona bosa. Masu ba nguma tua kambula bata ke na yalo tambu ni kalau. Hallelujah. Hallelujah. Na bosa ni kalau esa bonga maikina endua na rong. Endua na tabandirindiri. Kara sa tega bu mera thoko bata mai na sui mamada. Sa kai bagongo na kalau chopa be ira na sui mamada. Reida au na dengu bi kemani na nongi dengu oni na mbula. Turangi na marama. Da baga taramanda na kalau na alo tambu me dengu biko. Me pagambula na vei tikini no mumbula sa mamada. Se me pagambula no mutandra o koya sandabutu ka sa senganiado. Praise the Lord. Menda kila tengo ni ko turangi na marama e na matani singandindai. Na alo tambu ko tigo bata ke kendongo o koya na alo tambu. E ababala e nandel ni wai e na iboga tego. Praise the Lord. Amen. Na alo tambu e tawasia na waitu i manabuna mamada o koya sa tigo bata ke kenda na matani singandindai. Na alo tambu, hallelujah. E denguba na kubu ni soso ngai mbuli maikina na tamata. Praise the Lord. E na daga biba kurumbi todo ko ni alo tambu. Na alo tambu e tawasia na wasanda mundamu ko e rangai lago kina na Israeli. Na alo tambu e baka tuda ke taki tisu me na mate. Praise the Lord. Na alo tambu e na matani singandindai. Hallelujah. O ko e zakaba na daga biba kurumbi taki kina mbula ni tamata. O ko e enda rongo na kenda itala no ele bolotambu. Dona kaza kama ni alotambu na matani singandindai. Ena mbula ne la sarusa, kemini ni kile la sarusa. Praise the Lord. Au bia barita wala ngai ke na kau ni alotambu ena matani singandindai. La sarusa sa mate singaba, se mueve. Tu na itala no bolotambu. Praise the Lord. Oya ni sa mbona na ngona. Sa mindra na ngona, body decay. Sa tumbulu tu ena mbulu. Arau kaya orang nangane na sa singani vina kam tatungai la ko mele to koya sa mate mbogi vida. Praise the Lord. Hallelujah. Kanga ya to turanga na marama ubia bareta tengo ni ko na kau ko ni alo tambo. Amen. Sangai kau rangai kau ti chisu gina mbulu le Lazarusa. Ni sa tuda ke tu o chisu itu mbasangai kadi. Lazarus come out. Hallelujah. Buku kila na kau ya zaka na nguna. Kau ni alo tambu ya zaka na nguna. Praise the Lord. Kau ni alo tambu. Na matani singandindai. Nona kau e a visu ta ko ya na yango ko ya sabuda. Na yango ko ya sambona. Me baka tuda ke takatala na mati. Praise the Lord. That is the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Mai na vela timakawa na kau ni alo tambu ko tawa sana waitui. Ena bona mamada. Wai veo kona maramea. Kona maramea to viturin rambalabu. Se wai vei. Hallelujah. Na kau ni alo tambu o koya mo ambulai kina na kau meta na alo tambu na alo ngai Yesu Kristo na alo ni kalau. Praise the Lord. Kau ni alo tambu ka bang kona maramea me utara walengana no na tutu ni sulu au na ngai mbula. E ado baga kina. Na ngona sa tatara na maramongo ke be Yesu. Sangai ka na turanga. Ngai buki mo koya. Ngai vire ya ke o se ya tarai koya. Sangai tarongo koya. Who touched me? O de ya tarayau. Rangai kaba ngona ti sei peli turanga. Muni taronga pagada bo se o de e tarai ke muni. Tuna wangona kene taloa. Tuna tisu. Senga indua na tatara. O koya tarai ongo indua tani taundua na tatarango. Na tatarango o koya enreta tani mai na kau aveau. Praise the Lord. Hallelujah. Na tatara ni bagambauta nona na maramaya. Praise the Lord. Ya donga na tataro ya mea mundu baga sauri sai koya nandra mai bua na maramaya. Praise the Lord. That is the power of the Holy Spirit. Kau ko ni alo tambo na matani singandindai. Ana kau bia katu na matanga ni kuwa. Dabulida ni kuwa men dau baga binna kataga na alo tambo ni kalo. Dabulida ni kuwa men da nuitaga na alo tambo ni kalo.
Da bulida ni kuwa menda paga yang ataga na alo tambu ni kalau o koya ndarida koya denguwa na sui mamada haleluya ena ngaunea saya do membula na sui mamada haleluya taga biba kurumidaki era ni taka na alo tambu na mata ni singindai ameni mebuke kana na kalau na kuwa menda kila haleluya na kalongo isembera bandu ani seveisao na kalongo ise kwa tiko ngama na iba kateko bu ni kuwa haleluya me adoba na ngona ta mundo na kalongo na zakaba na zaka biba kurambu itaki kena no mombula na kalongo khoya na baga dora beiko na beka ndrendre beiko oya me rawa wana kalongo me zakaba na beka ndrendre beiko na matani sio tiko loma ni balengo na matani kuwa. Praise the Lord, hallelujah. Okenda, ndu itu na nonda lenga. Senga nindu amekenda, senga na nonda lenga. Amen. Senga nindu amekenda, senga na nonda lenga. Keba senga ndu lenga, biuto manda ida kana linga mo, binata me ureda. Otingo me ngwe ba muriko ani mendoro le bital noa. Praise the Lord. Biuto manda ida kana linga mo keba senga ndu lenga. Okila na lenga, okwenda utaraikenda. Nindangara wana kalo na lenga ndu utaraikenda. Ngori na lenga okwenda ndu me sotaba na alotamu. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Mebuki kenda na kalona no mulanga tautogo baga rongo tawa. Hallelujah. Trust in the Lord with all your heart. Never rely on what you think you know. Remember the Lord in everything you do, and He will show you the right way. Hallelujah. Matani ko kami ni ko turanga na marama. Au binagata me kami ko ni kwa. Ai ko sanga ni otigon duandua. Au binagata me kami ko na kalo etigo batagei ko through the power of the Holy Spirit and na matanga ni singa ndai. Hallelujah. Wuki bua na samuni kwa. Tigo batagei ko na be singa kedenga. Wa to kwa oya mo kerei kwa me zakaba na segwa na kau ngandreba. Merao ni bakara itagina na kau kawani kalo. Amen. Oh, me bukai kanda na kalau, na singa dindai. Au sangan reba meu biti kemini na tigini bola tambugo na matani singa dindai. Maka imbale mbale na kena waseba tigene rosanga bulu karua. Na lubengu mo banga tundalinga gina bika au satu kuna. Rongoda matua na nongo bosa. Rongoda matua na nona daba. Na nona bosa. Ngo na kaya tuna bosa bo imbale mbale. Merau ni kakwa ni alitani maibiko. Rongoda matua na nongo bosa. Merau ni kakwa ni alitani maibeiko. Sebebe. Na nomira binaka katungana kinabuni alo. Mana kaya katungana bosa bo imbale mbale. Mo baka tundalinga ginabika sa bosa kinabiko. Rongoda matua na nona bosa. Mera kakwa ni alitani maibeiko. Na nomira binaka katungana ginabuni alomo. Era na bundi mbula veira sakunea kabang bulong bulataka na vei tigin ni angonra taudoko. Praise the Lord. Hallelujah. Au lago mai nikua. Praise the Lord. Au sanga tu ni mo de nambong. Bele do sinikira da ba tarayao. Matimbaga na kani. Au ngai kera wana lo tambu tura lo tambu. O eu sana da kaba na kauni kadibi ukina. Sa tareu tungo na malo ni ango sabia mo te tungo kalau na tambu. Malo na durungo malo tu na bango. Hallelujah. Au sanga kabo kereba kalau na tambu. Lord, empower me with your power. Merawa nyula ko me lagi vuno utaka na nomini boss. Praise the Lord. Hallelujah. Wala me na mataka ni kuwa sara imbala buto ka kaisa. Sinimata na vunongo na raw ni kuwa sisena. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. What is that? That is the power of the Holy Spirit. And na kau ko niya latambo na matani singa dinday. Dina ni usanga ni mo na mbongi. Iyan na nona kau na latambo. That will complement na kau sa bagalia. Kaya lali na kau. He's got the power to empower me. Hallelujah. Merawa ni utaso tigo kina. Anong gusta kabo tigo segwa na daga. Wa kadibyo kina. And na matanga ni singa binanday. Hallelujah. Kaya dindininga. Hallelujah. Praise the Lord. Au kati ko ni ko na kau ko ni alatambo. Kau ko ni alatambo. Hallelujah. Au asa kau te lo mele padelo tungo. Au namba di tungo na tale. Bala te ni marau takati wana kalo. Hallelujah. O koya e tu dage tungo. Sakana buni wai. Do you know that you are a walking dead?
Praise the Lord. Do you know that you are a walking dead? Oiko santo no mo mate e na mate tarai ko tu. Praise the Lord. Hallelujah. Ia au baka pena ka na mata ni singa nai. Mai na mate lebu ya go tarai ko na ka kene pero santo mo mate maka na mate tarai ko. Hallelujah. E o vinagata me o kai na singa nai. Because of the blessed Holy Spirit. Hallelujah. Dena ni santo ndonu me o mate na mate tarai tu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ia o sembula te unga ndai. Praise the Lord. Amen. Me bukai kenda na kalau na mata ni singa ndai. Hallelujah. Me utuku na tale na singa ni kuwa na kan rendre veiko sa rau andondo nga na kalau. Hallelujah. Whatever is impossible to man is possible to God. Hallelujah. With God, nothing is impossible. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. Ubia kai ni kuwa na we kangu na singa ndai. Maka tito mbuta tal no mula ko pategi na kalau. Hallelujah. Leiva na kalau na lotambu me tengo viko. Leiva na kalau me ba kau takiko. Hallelujah. Hau vina kata me ukani kuwa. Hallelujah. No mo breakthrough eti ko ngai lungo ke bagao. If you purpose in your heart. Oya, mo saronga na mo sini kalau kata kaba. Praise the Lord. Do masu baga wasoma. Mbula bata kay na kalau ni alotambu. Na mataka ni singa ni dai. Hallelujah. Kaya ito naman sir, ito sango lamay, naman tayo singa ni dai. Hallelujah. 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 Au wambo te neti olombo ni palengo. Ano ang ganda me umasu patay kay iko. Hallelujah. Singa nindu ay kay beran tu na biao, ni singa nila ko duruma tu kwento nga unan rendre. Senga. Bela torongo da. Nan rendre e pakatara na kalo kinanomumbula. Singa ni rawata nan rendre e no mu kau bakatamata. Singa ni rawata na tobe mate ti kongori e no mu no bati ona wani kau. Praise the Lord. Menda kelati ko ni kuwa na kalo wa choba is the Lord God our healer. Uya ubi ba ungeti ba ikianda na mata ni singa ndai. Baga ngata kana unango. Surati ko lago sambu mai nyongandra ba sego na kau ko ni alatambu. Na mata ni singa ndai mai masubata ni kuwa. Hallelujah. Merawa sego ni ndaba kantina tagina na daba sego ya na kau ko ni kalau. Ilanga tinga na serango. Kuwa sara, kuwa manda ni ambiuta na bonongori mo lago itumba. Lago sumai na kalau e binagata. Oya me tarai ko se me bokambulai ko na singa ndai. Lago sumai. Praise the Lord. Lang tu ana serango, ngale sum sermai. Tu daga patagya na singa ndai. Tu daga patagya na singa ndai. Tu daga patodoko. Hallelujah. Hallelujah. Hai. Hai. Hallelujah. Hai. Praise the Lord. Kwenye bale bana una sumito. Mai. Hallelujah. Hallelujah. Mai, dove surre dico mai. Gallo mai, vale mai. Hallelujah.
Dola mati ko dalo mo pa na kalau ina singale bendai. Kalau ibina gati ko metaka bendo na kabo. Hallelujah. Me bagana ai share bas ngulu ko tolu tin diwa. Raida ka na zakaba na kabo. Ena tumbu ngaongo do na sangamba nikila. Iyo na zakaba na sala na loma ni lekoto. Kena udi wai na bono talasinga. Me bangano bira nongu tamata kauntingi taka. Koiri na tamatongo kausambulira meranongo. Era na tukuna na nongo bina kasara. Hallelujah. Praise the Lord. Pag bina taka tuwa na kalo na singa nindai. Na bono tuta ke tukina na singa libuni kwa. Singa ni pakatala kata ki no mai tuta ke tu. Na bono tuta ke kina. Hallelujah. Onongori mo na vingo makina na kau ni kalo. Mena buge iko na singa nindai. Hallelujah. Merawa sego nyo rawa takina. Na kau ngandre mai buana na kalo. Na matanga nindai. Karir tu na tala tu na ngasi mertu. Vai tambagi mai mertu bi masulagi mai. Tu share na kau ni kalo. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Labeta ta kana linga murua-rua. En singa lebenta dai labeta ta linga murua-rua. Labeta ta ke buana kalau na linga murua-rua. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Turanga pinna ko pokalibu. Poko pinna ka taga na kalau na nomuni vosa. E rongrawa turanga e na singa lebenta dai. Kim poko pinna ka taga na nomuni vosa turanga Jesu. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Na lebu turanga. Na nomuni kaukawa. Turanga, I ask you, Holy Spirit, to descend upon them right now. In the name of Jesus. Iyo turanga na kaluna lotambo. Lubaraga na vika taudogo turanga. Turanga senga ni bagana lamamuni. And ada Jesu. Hallelujah. Henda matanga ni senga ni dai. Hallelujah. Na lebu turanga. Nomuni kaukawa turanga. And na baga yadoka kina non rambula. Hallelujah. Na lebu turanga. Nandrendre sota kai tu na maramoya. Nandrendre sota kai tu na turanga ya. Nandrendre sota kai tu na zauro ya na ngone lewa. Oh turanga kemuninga na kalau nomuni kaukawa na kaukawa ngani alo tambu turanga. Hallelujah ni kwa mi sherega na rambula baga ndua turanga Jesu. Amena baga yadoka turanga mai dake rango turanga na bia sana to turanga. Na lebu na kalau sabo bina kata ki kemeni. En na matanga ndai na lebu baka bina ta tu turanga ni kwa. Hallelujah. Nira lesu ke turanga. Era na lesu turanga na ndua na kaukawa bo. Hallelujah. Nera sarongada na nomuni bossa turanga. Mera na yado turanga, mera tamata kaukawa, mera tamata ganga, mera tamata turanga. Hallelujah. Turanga era na raida ga bagan dina taga na zava na nomuni kaukawa na kalo. Ni baga yado ka turanga. Hallelujah. Ka kedanga turanga era ngraba. Ena pugu ni azamu ni Jesu. Na lebu turanga, baga bina katanga ni kuwa. Lotu bina ga mitigo kinango. Na lebu turanga ni kemi suka ike. Mamisa baga tambor ni mbula baga andu dua bi kemeni. Nomuni be ba kau kau tangi mami nganreba. Nomuni be ba kalonga tatagi ki mami nganreba na nei mami kalo. Baga yazo ka turanga. Kina mbula baga andu dua na luvemuni. Turanga rangara bi kemeni turanga sokalo ka baga bina ga bi kemeni. Mami nangaro na turanga na be ka kele mi reida saraba. Men muni na baga rogo taki baga dere. Ka baga langi ndondo ngakini mami kalo. Mamisa du baga masu na bukumuni nga Jesu Kristo. Na nema mituranga saya do meneme bambulanti na tale duanga kem sakreba da nomo ni loloma lemu na kalo na loloma Jesu Kristo na daw ni be baga dengoi na lomo ni na lotambu suka bata ke kema mituranga baga deita ke na luve mani loma ni mada o mengo turanga mendua na mada wa dua tani beira ni woni satigo bata ke liu tu na matandra turanga ni woni na lago bata ke iyo turanga me kakua saranga ni montu. Amen. Amen. Vaso sa ubana kalau. Hallelujah. Ena matani singa nindai. Sa suka tiko bikenda na do songoni. Ena matangani kwa.